Scusa Mimmo. Guarda. Aspetta, mettimelo nel... È spento, sì. Belle le foto, fai vedere. Ce l'abbiamo bagnata. Metti, guardiamo dopo. Est issa.